Witam serdecznie na kolejnym odcinku z Hogwart Legacy. I teraz tak, będziemy musieli pobawić się w poszukiwanie przeciwników i misji pobocznych, więc weźmy mapę Hogsmeade i przejdźmy może tu, bo obok sklepu będziemy przy okazji. Może jakieś zadania trafimy w Hogsmeade teraz. A jak nie, to poszukamy innych wiosek. I przy okazji może uda się też trafić. Welcome. Do you let me know if I can be of any assistance at all? Chcę sprzedać. Gorsze. Nie. W tym momencie muszę się... I hope to see you again. Mam do przebrania się. Tu nic. Tu lepsze. I tak sobie pomyślałem z jedną rzeczą. Tak. Jeśli chodzimy poza Hogwartem, to będziemy się bawić w ubieranie się. Rękawiczki Slytherinu by pasowały do nas. Tu jest pojedynkowicza. To my jesteśmy ze Slytherinu, to niech będą te. Okularów raczej nic ciekawego nie ma z takich masek, takich rzeczy. No, nie ma. Czapki. Kaszkiecik, o. Już nie. Może w kaszkiety. Szal. Są klucze. Jest jeszcze ciepło, to bym tak w szale nie szedł. No może też z czapką, nie? Jakoś tak. Jest coś ciekawszego. Chyba że bez. A tu byśmy poszukali. To spoko by było. To są mundurki. Niekoniecznie. O. Mistrz skrzyżowanych różdżek. O, to może tak. Pobiegamy. What can I do for you today? Tak. Ale jak będziemy do szkoły wracać, to już będziemy w mundurek I się hope to see przebierać. you again. Farewell for now. Pasowało to. A jakie nam zadanie w ogóle wpadło? Aha, zajęcia z eliksirów. To ja na razie nie chciałbym iść w eliksiry, bo ja chcę te dodatkowe zaklęcie ogarnąć. Bo na pewno to się przyda i się zwróci to. A, coś tu było? A nie, sklep, dobra. To mapa. Świat. Ja bym chciał z chęcią tu dojść. O, ustaw znacznik. Dobra. Czemu to z powrotem nas kierowało? Tego nie wiem. Tak. To jest... dobra. Myślałem, że nogi odkryte mamy, ale to nie. Revelio. Coś jest, nic nie ma. O, tam jest 2 gości. To może udałoby się. Albo i więcej gości u góry jest. Koty.
dynie. O, tu są jakieś przeciwnicy. When the clouds are dark, it's always the best. Accio. Levioso. Dead in one of my own. You will fall! Afraid to take a hit, are you? Może za szybko ich pokonuję. Dobra. Coś tu musi być w takim wypadku, jak tu pilnowali. Tam 3 monet to tak słabo. O, skrzynia. Lepsza szata. Znaczy wiem, że to są wyglądy z tamtych czasów. Nie. Chyba, że właśnie strzat też mamy. Rząg, opończa. Historyka, zaklęć. To nie będzie nic. Ze skrzyżowanymi różdżkami. Więc będziemy sobie na razie tak biegać. To tylko to. To są sok z pijawek. Abandoned long ago, no doubt. I jest skrzynia, dobra. Jest mieszek. Gorsze. Kasa. Dobra, bo na zajęciach trzeba będzie wyglądać właśnie jak uczeń, a poza szkołą można się właśnie przebierać. Myślę takim, żeby pasowało to pod życie. Błotoryje, ostrożnie. O, i mamy zadania. Dobra. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Excuse me, did you say something about a Bardolph Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph, only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot, I did. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. Why would Bardolph want to get involved with the Ashwinders? Oh, he had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him. He vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Victor Rookwood, at least, seems somehow immune to Ranrock's loyalists. Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive, or worse. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Nie T, tylko R. Potem mam problem z klawiszami, jak już normalnie źle klikam. Czas na grabież. This looks intriguing. Tu
coś z tyłu było jeszcze. O, worek. Revelio. O, jest muzyk. Very generous. Thank you. Zapamiętajmy. Ma jeden instrument. Upper Hogsfield is being terrorised by Ranrock's loyalists. It's not right. Madame Beaumont, might I speak with you? Yes? What about? Mrs. Sprottle told me a little about your brother's disappearance. Oh, dear Dorothy. She'd go looking for Bardolph herself if she could. She mentioned dark magic, and even the Ashwinders. Despite my repeated warnings, Bardolph's been experimenting with dark magic near the edge of the forest. I thought perhaps he'd get it out of his system and it would gradually stop. But then one day, he didn't come home. Could Bardolph have run off? No, he'd never leave me here alone. He did speak of going to talk with Victor Rookwood. That worries me almost more than his attempts at mastering dark magic. Rookwood is as dangerous as Ranrock, in my opinion. Is there anything your brother took with him that might help to track him down? Only his satchel, journal, and a woolen jumper I knitted for him. That's all I can recall. I'll let you know if I see or hear anything about him. Thank you. How kind. I'd be so grateful to learn where he is. I know in my heart he's out there. Do be careful. I should be going now. Thank you. Jeszcze mamy od nich zadanie do wzięcia. Ranrock's loyalists are a menace. What can be done? Dobra. I couldn't help it over here. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. Simply at my wit's end. How did your brother Bardolph end up in St. Mungo's? Bardolph had spent the entire day hand-picking herbs and roots for us. When a group of Ranrock's lot appeared and demanded the harvest for themselves, Bardolph refused. In their anger, they hurled him against a rock and robbed him. The moment he left St. Mungo's, he vowed revenge. I worry he may be dabbling in magic that he will one day regret. You said Ranrock's loyalists have set up camp here. Where precisely? To the south, across the river. Last I heard, there were several loyalists in each camp. I won't go near them. Why don't you simply leave the area for now? Upper Hogsfield is my home. Bardolph and I grew up here. No, we are standing firm. Once my brother returns, then we shall decide what to do next. He's gone to seek Victor Rookwood's advice. I didn't approve of that idea, but perhaps in the end it will help. Mam wrażenie, że inna narracja w obu I am zadaniach. unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. We should not have to live in fear. This is our home. Revelio. Tu mamy zamek, tu nie wejdziemy. It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. Tu jest labirynt, ale tu będziemy się bawić później nim bawić. Czy się zakradać, czy nie? Mamy uniki robić, więc... One of Ranrock's camps. Exactly as Madame Beaumont described. Oj.
quiet enough. I don't think you know who you're dealing Za with. późno. No! I will make you pay. I won't rest. Showing off, are we? No! I will make you pay. A, dobra. Niepotrzebnie wypiłem. One camp down, one more to go. Revelio. Tam coś jeszcze jest. Coś jeszcze zostało? Jakaś skrzynka czy coś? Chyba nie. Dobra, to lecimy do drugiego obozowiska. Tak. Such arrogance. Most goblins in my family work in the... What was that? Levioso. Protego. When are you going to give up? I should have been. One less human to worry about. Rather unwise. Incendio. Protego. Someone be taking out me. Are you? I won't rest To wcześniej. dead. Accio. Stupid. No! Protego. Why Stupid. stupid? Levioso. Accio. Incendio. Your blood's on Ranrock's hands. Both camps cleared. Madame Beaumont will be glad to hear that. Revelio. Warto przeszukać jeszcze ewentualnie czasem czegoś tu nie ma. Ale chyba nie mają nic, więc to będzie tylko obozowiska zniszczone i wracamy. Ale to miejsce jest intrygujące. Okej. Coś z starożytną magią. Więc to możemy wejść jakoś. Może przez drabinę, spoko. Incendio. Tak, możemy wejść. Mamy pierwsze. Parkour do drugiego. Revelio. Na dole jeszcze jest, czyli musimy zejść na dół chyba. Z powrotem. Tylko jak tam wejść? Tu jest wysoko. No złaś. O, dobra. That wasn't so difficult. Revelio. Tu mamy skrzynkę jeszcze. I to chyba
chyba wszystko. Dodatkowe wyjście. To możemy wracać. Kupiec, który jeździ. Kurde, te muszki to tylko wkurzają. Trzeba coś pomyśleć, żeby się pozbyć w końcu. Nie, to cały czas ładnie wygląda. Gorsze, gorsze, gorsze. Dobra. Hello, do you have anything for sale? That I do, but what's a student like yourself doing out here? Got yourself lost, did you? Just exploring the countryside a bit. Aye. Nice to break the routine now and then. Bit of a wanderer myself, in fact. Name's Leopold Babcock, and I am indeed here to sell. Now, for someone like yourself who is also prone to wander, I cannot understate the importance of keeping some Wiggenweld potion on hand. I wouldn't dare set foot in a place like the Forbidden Forest without a steady supply. What do you say, my young friend? A measure of safety for the path ahead? Something to consider. Thank you for your help, Mr. Babcock. Aye. Let me know if you see something you like. What do you have for sale? Już nam powiedział, że sok ma. See if there's something you need. Tak, na pewno malwę. Thank you for your patronage. Ona się przyda. Sok na pewno. I do sprzedaży reszta rzeczy. I shall hope to do business with you again. That's Dobra, been a pleasure. to wracamy. To jest już noc. A czemu raz tak nam pokazuje drogę? No, idźmy tędy. Pewnie była odległość taka sama i głupiało przez to. Którą drogą faktycznie iść. Widać. Ludzie po nocy też chodzą. O dziwo. Nic nie ma. Wyglądało jak na miejsce z jakimiś ogłoszeniami na przykład. Tu jest jakaś skrzynka. I już skrzynki nie ma. Revelio. A, parę grosza. Wonder who lives here. I do miss the bustle of business. Poor customers, afraid to be. Hello, Madame Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? I managed to catch them off guard. When my brother returns, this news will mean the world to him. You saved our hamlet, my young friend. This will not be forgotten. I fear for other hamlets, truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. I should be going now. Thank you. Dobra. To mamy. Thank you, sincerely. Revelio. Zamki zamkami. Tu jest kartka. Dobra. Dyniowy mus to wykwintny gazowany napój o smaku dyni. Nie jest jeszcze tak popularny jak piwo kremowe, ale nigdy nie wiadomo. Później będzie popularny. Dobra, to teraz weźmy zadanie to z
A to jest 17 poziom sugerowany, to niekoniecznie. Dobra, to czy może gdzie indziej udamy się jeszcze, mapa. Bo serio bym te zadania chciał powykonywać. To jest kupiec. Tu może do tej wioski będzie ciężko dotrzeć pewnie. Ciekawe, czy do tej wioski by dało radę dotrzeć. Nie. Znacznik ma być tu. A ja chcę się tu przenieść. O, szybką podróżą. Tak, to na razie idziemy tam. Tylko że mi na mapie nie pokazuje. Tak, to może tak. Misje. Odznaczmy. Mapa. O, mamy znacznik. O, i pokazuje nam drogę. To sobie pobiegamy jeszcze trochę. Licząc na jakichś przeciwników w okolicy. O, tam mamy jakichś przeciwników na mapie. Coś tu mogliśmy zebrać? Chyba nie. Miałem wrażenie, że mi coś migało, ale... No, chodźcie. O, mamy menu wyzwania, czyli nie zadania, tylko wyzwania. Walka. Zbroja zabójcy pająków. Ciekawe. I mundur konstabla. Dobra, to może brzmieć ciekawie. Przewodnika. Czapka. Później mamy. Dobra. Co nas tam zobaczyło? Odpaliłem go. Pająki nie są tak silne. Czyli te akurat są już silne. O. Tam ktoś jest uwięziony, czy mi się wydaje? You're the one who released Treadwell, aren't you? That was a mistake, my friend. Incendio. Protego. Stupefy. Stupefy. Chyba, że właśnie możemy przecież też... Mam przytrzymać. Incendio. Protego. Stupefy. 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 I've seen you, Jewel.
Your strategies won't work. Incendio! Tu mamy... W sumie nie wiem co wziąłem. A kasa będzie pewnie. Dobra, no to pająków trochę się pozbyłem. Cóż tu za ruiny mamy? Revelio! Accio! Incendio! Jest. Raz. Dwa. A to było nie to. Tego! Stupido! Dobra. Tamtego się pozbyć. No, chodź. Yes! Tak, mamy to. Dobra, czyli teraz. Incendio! Accio! Levioso! Coś wypadło z niego? Chyba nie. Incendio! Protego! Stupido! Stupido! Shame you're so foul. Revelio! Dobra, to już jak tutaj przeszukujemy, to przeszukamy, ale jako, że udało się wykonać zadania, to wrócimy teraz do szkoły już. Nie będę do tamtego miasta biec. Co tu wlazłem, to nie wiem. Revelio! Tak, wiem, gdzie można śledzić zadania. Ale nie wiem, tam jest jedna skrzynia jeszcze. Incendio! Bleski nie spalą się. Ale, o, możemy tak zrobić. To teraz... Accio! No i dupa. Tknęło. Levioso! Dobra. Mamy szalik. Revelio! Coś u góry jest? Chyba nie ma nic. Tam może być. Stąd warto byłoby to w takim wypadku. Accio! Przyciągnąć. O. Nie, teraz za daleko. I tak. O, udało się. Myślałem, że za daleko. Incendio! Accio! Nie! Wpadłem na dół. A tam chyba nic więcej już nie było. Revelio! Dobra, to nie jest nic złego. Czyli tak, mapa. Odznaczamy to miejsce. Tak, teraz zadania. Profesor Hekat i ubiór teraz. Nie, okularów nie potrzebujemy. Musimy zmienić sobie szatę na sportową. Nie, tą tradycyjną. Ubiór na
Stylowa, gustowna. Codzienny mundurek, o. I teraz na mapie przechodzimy w właśnie Hogwart. I gdzieś tam. Chyba nawet w dobre miejsce rzuciłem się, bo to jest obrona przed czarną magią, więc będziemy na miejscu od razu. Zobaczymy, czego nas nauczy. I've always said that travel broadens the mind. Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. Okropne, że czas dotknął ją. I'm not sure what that means, but it sounds horrible. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An unspeakable. What does... Ah! As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. Aha, bo tak sobie pogadaliśmy, ale podczas dnia, czyli na mapę. Tak, zmieniamy porę dnia. Dobra, i bierzemy udział w lekcji. I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Tak? Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Spacja i F. Spacja, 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 F, spacja. Dobra. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Expelliarmus to będzie nie tu. Dobra. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Leviosa, Expelliarmus! Tak, można łączyć oczywiście zaklęcia.
Zabrał swoją różdżkę i teraz... Still at it? Dobra, będzie można się pobawić. Ale myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Kolejne zadanie to oczywiście będzie uczestnictwo w zajęciach, albo w sumie weźmy udział już w zajęciach kolejnych. Raczej to długo nie poleci, więc lećmy z eliksirami. Tu w dół. Tu na przód. Może też dodatkowe jakieś zadania, czy coś podblokuje nam to. Nie tu, tylko tu. Shouldn't there be all resort to someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Nie reaguje. Myślałem, że zareaguje. Też tu biegaliśmy, ale tego nie odblokowaliśmy. No i nasz dyrektor jest niekompetentny w każdym calu. Gdzie on poleci teraz? Ten klucz leci na dół. Jak już trafiliśmy na ten klucz. Lepsze rękawiczki. A, i mamy. Dobra. Jest, udało się. Kolejny. Tu zamek jest, to nie wejdziemy. Pochodźmy na zajęcia. Ale najpierw oczywiście ograbmy go. Notatka służbowa 31 grudnia 75 roku, oczywiście 1800. Nadawca Biuro Aurorów, temat Borgin i Brooks. W sklepie Borgina i Burksa dochodzi do zwiększonej aktywności poza zwyczajowymi godzinami pracy, szczególnie bardzo wczesnym rankiem, kiedy na tyły sklepu docierają podejrzane dostawy. W oparciu o posiadaną wiedzę na temat reputacji sklepu zwiększamy liczbę aurorów, jaka będzie obserwować ten przybytek. Wyznaczono Ciebie z tego zadania. Oczekuj na dalsze rozkazy. O, ciekawe. Bo nasz nauczyciel wyszłoby, że pracuje w takim wypadku dla aurorów. No to lecimy z misją, z lekcjami. I też wszystkich domów naraz, co nie miało miejsca. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Dobra, tutaj z książek się uczymy. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I łyżki nie ma. W tą stronę, dobra. Tu coś wybuchnie. I see most of you have not forgotten how to stir.
not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. No, nie może mówić za dużo o swojej pracy. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, you're the new student. I've heard much about you. Thank you. I'm Amit, by the way. Pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. Professor Sharp didn't seem as impressed as you are. Don't take it personally. Professor Sharp wouldn't be impressed by a troll reciting the tales of Beetle the Bard backwards. And in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Dobra. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never... My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Co tam inni mają do powiedzenia jeszcze? Fine job brewing your first Wiggenweld potion. But there are many potions yet to learn. This is going to be a busy year. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Także będą... Czemu nie pomagać innym? Zobaczyć jakie będą skutki. Futro wilka, jajka. Revelia. Dobra. Your potion station's organized and free of clutter. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Tak naprawdę byśmy tak po cichu mu położyli to pióro, żeby nie było podejrzeń Efficiency żadnych. and potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. O, mamy teraz Edurus gotować. Waży się. Nieprzerobione w ogóle futro i to jajo tam jest. Ale musimy niestety poczekać chwilę. Wiem, można odejść, ale nie ma takiej potrzeby. Podnieść.
możemy? A, możemy od razu, tylko... Aha, bo to jest jeden naraz tylko. Dobra. Ale sobie uważmy. To też niestety chwilę trzeba poczekać. Dobra, to na razie nie. Mamy parę. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Again. Dragon dung! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. O, ale o kim pan mówi? I brewed an Edgerus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Ja tam nie wiem o co chodzi. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Revelio. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Aurorzy to strażnicy prawa magicznego ministerstwa. A, bo ma oznakę. Chroniącą świat czarodziejów przed wszelkimi zagrożeniami, szczególnie ze strony czarnej magii. Ta oznaka Aurora należy do profesora Sharpa. Ale bardziej mnie intryguje ta od czarnej magii, obrony przed czarną magią. There is such a thing as trying too hard. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. No, nowy list. Tym właśnie, bo ta od, co ja mówię, od obrony przed czarną magią właśnie jest to, że ona pracowała dla ministerstwa jako niewymowna, czyli Ministerstwo Tajemnic. To jest najbardziej zagadkowa część całego ministerstwa, bo oni tak naprawdę nie wiadomo czym się zajmują. A ona się postarzała, no to akurat tam zmieniacze czasu albo coś takiego miało na to wpływ. Ale w każdym razie już nie będę przedłużać pogadanki, bo sam już się gubię, co chciałem mówić. Na dzisiaj zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i do następnego.